Bueno, guachines, un nuevo día, sábado, con mucho frío, llovió toda la semana, así que la pista está un jamón, está hermosa. La verdad que hay mucha humedad abajo, buen grip. Ahí está el cat dando las primeras vueltas. Yo ya la di, está linda la pista. Hay un golpe muy heavy allá, que se ve ahí. Allá el tomate del otro lado. Así que nada, ahí se va a corregir seguramente. Se va a corregir porque tiene dos golpes. Yo la hago, levanto la de adelante y las golpeo con la de atrás, pero de igual manera están más golpeadas que antes. Antes se golpeaba, pero ahora tiene como un escaloncito y puede ser peligroso. Así que nada, bueno, muy lindo día, sacando el frío, no hay mucho viento, la pista linda, así que estamos de local como siempre. Así que nada, vamos a hacer un par de tomitas desde afuera y desde adentro. Así que nada, guachines, nos vemos en pista o desde afuera grabando. Ahí va Anjo Aruscotti barra tío o Alfa Bravo, porque el gordo, al decirle gordo se enojaron, hubo unos celos ahí en el medio, unos enojos de ay, no me digas gordito, no sé qué. Así que no hay más gordo para Anjo, ahora es Alfa Bravo. Igual te la había Alfa Bravo, pero volví a España y los postres no la favorecieron, pero bueno, es lo que toca. Eso cubierta, queda de nivel. Escuchá, vos tomás. Dejá de tomar, no te estoy filmando. Te estoy filmando, pajero. Estoy viendo el material. ¿Qué estás tomando, Fernet? Vino Gordini, el Renault Gordini. El gordo. ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! No te hagas el Randy Mamola, gordo. ¿Quién? Ese manejaba la MotoGP. Ese lo llevó a su imagen. ¿Sabía vos? ¿Qué sabe ahora de deporte motor? No, es de la época mía. Ese lo llevó a su imagen. ¿Qué época? ¿Qué época? En el año 90. Habíamos nacido todavía. No. En la panza. Randy Mamola fue a correr un GP y fue Schumacher a verlo. Y lo subió atrás en la moto esa de... La época que corría vos. El loco, Randy Mamola era el loco que salía, hacía toda la recta, después de la curva a fondo y una rueda. Randy Mamola. Sí, después lo busco. Cuando lo subió a Schumacher, lo llevó a dar vuelta a Schumacher. Lo subió a mí. Ahora sabés de motor. Ahora sabés de motor, boludo. Si estás cansado, ¿por qué seguís andando, Encho? Y no seguía andando, ya está. ¿Y si te caíste? Porque estás cansado, Anchito. Y sí, no, tengo razón, si estás cansado. La costó. Pero no, quería entrar en cuarta. Y ya la anterior había salido lenta. Y en mitad de camino me arrepentí, le bajé el cambio y ya estaba caído. Tarde. Error mío. No.
Viene la Teletubby y siempre te cae cuando viene la Teletubby, es una desgracia. Te voy a pedir que no te metas con mi amigo. No, si está cansado no tiene que salir. Pará que no lo revolví. ¡Partero! Falta la magia. Tierra. Uy, desapareció. Esto no estaba lleno, ¿no? Agio, ¿qué te pasó acá? ¿Qué te pasó? No, tenía. Estaba entrando en cuarta. Salía luego. bocha. Estaba nuevo. No me den, no, tengo una nena, boludo. Ey, ¿no se le secó la tapa? Digo, Esta se secó, gordo, vení, chupame la pija. ¿Querés, Mati, te corto? Ahora lo encaro para. Tome, No, que yo no me me voy a den. un sándwich de tapa. No revolé el cuchillo así. mirá, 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 mirá. Mirá ahora. A ver. Seco, sequeira. Ahí sequeira, sequeira. Dura, seca. Mirá el color. Gordo, cara de verga. No. Lo Te crudo. digo, Bueno, MLH. ¿Anda mal eso? No, basta. Tengo una gana de merendar. Tengo una gana de Tengo un hambre, gordo, que comés pochoclo, vos dale. Mira Gordini. Estoy con la panza que no doy más, que no doy más. Chito, ¿Qué vas a ¿querés hacer? te hago un sándwich, hijo? Sí, hay más uno de tapa. Opa. No doy más, no sé qué me pasa.
afuera sí. Pasa que no la vi nunca esa línea yo. No se ve nada. Sí, pero la interna se ve que la llevaron mucho para allá. Porque casi ni se ve. Es la que estaba haciendo hoy vos, y ahora está bien marcadita, pero limpita, todavía no la rompió nadie. A ver. ¿Van por ahí? Claro, Ay, boludo. ¿Lo dejaste abierto? Está lo que es un frío, no se prende fuego, pero lo muestro. No, que la manchas todo. Pero no es nafta. Escucha. Adentro y afuera. ¿Y hacia arriba? ¿Eh? ¿Y hacia arriba cómo venís? ¿Cómo? ¿O así? Así. Por afuera. Haciendo en un tiempo de más. ¿Eh? Vení, frenás, soltás, te haces así, volvés a frenar y la metés. Una sola. Confía en los frenos. Confía. No suelte y vuelve a agarrar. Haces esto. Y empezás a hacer así. Tírala. La primera la hiciste perfecto. No, las dos anteriores la hiciste mal. Confía. Tirala.
reunión de piloto acá? Sí, estamos planeando El asado. charlando un poco. Yo ya me había cansado y como los vi a ellos parados acá, me paré a charlar. Me voy a hacer boludo, dije. No estoy cansado, vengan a hablar nomás. Justo paré para charlar. De buena onda. Venía para seguir. La puedo agarrar, che. Yo sí la agarraste. Ahora te sacaron el cono. Cagaste. Ahora te sacaron el cono, cagaste, pero la tenés que ver de allá arriba, no la podés ver acá. No, es que no se ve, desde allá no se ve. Este se va de... Eso es. Pero este se va para afuera, el chile también pega en ese arriba. Es más redondito por acá adentro y sale más prolijo. La moto sale más acelerada. Por más que hagan ruido, no tiene nada que ver el ruido. Dale que no queda nada, Vamos. Qué cansado que estoy.
No me quiero ir. Este último fin de en el club de Junín. No me quiero ir. Hasta que no se me termine la nafta, no paro. Uy, uy, uy. Hija de puta, te paraste. Mirá cómo está eso. No macumbeo, pero amarro. Bueno, muchachos, ¿qué les digo? La verdad, muy lindo día. Nos estuvimos con el guachín de fondo, el solcito. La verdad que un día hermoso. Se practicó scrap en esta. Ahí viene el guachín. La verdad que un día muy lindo. Y terminamos cerrando pista. Manda un saludo, guachín. Ahí está el guachín. Siempre último, cerrando pista, ¿o no, guachín? Por miedo a otras motos. ¿Vamos, guachín? ¿Vueltita y a dormir? Vamos, muchachos, nos vemos.